Hello, tuni hi Kuki channel a isei diu ahi ahile, hiche tobang hi Photoshop brush tool mangcha a hiche tobang picture hi iti sem ding ham ti ana sei u hitin. Hiche vele chun hiche picture maimai hi na, ahinla brush tool mangcha a hitia hi photo ni le thum suhtoh a hiche tobang brush jah a iti sem ding ham ti ina sei diu ahin, tulai a min scenery jat chom chom jong hiche tobang a sem uvin, gamsa lim ahilouleh mihing lim tia jong tampi asem tauvin, hiche ho khu iti kisem ham ti halcha ina sei diu ahin, hiche lai picture hi navet jongle nahet thei ding ahin. Hiche Kuki channel hi subscribe nabol nailou ahile subscribe ana bol in lang. Akit tengle hiche sang hoi jo le pha jo ho jong isei kit diu ahi nalai jeh chun, hiche hi subscribe nakibol le chun nang computer jong nakijil theina khat hi ding ahi. Hiche chu tunia isei diu ahin, hiche vele chun layer effect a kibol ahin, hiche bana chu masking kijang a, aban le brush tool kijang a hiche ho kisem ahin, hiche chu iti sem ding ham ti ana veu hitin, hiche lai a hiche ana sumang phot u hitin, abul a ipat diu ahi na, ajeh chu en jou khat le ahelou ho dinga boi um ding ahin, tun ana pan u hitin, tua hiche picture mangcha hi ina sem diu ahin, hitin koilut u hitin, hitia koilut jou tengle quick selection lau hitin, select phot u hitin hiche. Hiche select jou tengle tua hi new layer nalah ding. Hiche background pa select phot in lang Control C meh in lang, new layer pa hi Control V nameh ding a. Nameh jou tengle hiche noiya hi layer khat sem beu tin. Hiche layer hi sem jou teng ule, hiche pa hi background ding kang khat sem kit u hitin. Hiche jou tengle hiche hal khat khin u hitin. Hiche hal khat khin u hitin. Atin khin u hitin. Hitia ikhin jou teng ule, tua hi black and white na isem diu ahi na, hiche lai click in lang black and white hung um intin, black and white um tengle hiche na kailut ding ahi. Atum ana isuhvom diu ahi na, ajeh chu avom bou kit ahin. Hitin bol u hitin. Hitia ikai jou tengle tua hi hiche lai pa hi select ding. Hiche lai pa na select jou tengle hiche lai masking na, mask hi na select ding. Lai double click lang inverse na bol ding. Inverse na bol jou tengle tua hi brush i select diu ahitai. Brush tool i jah diu. Hiche lai a hi brush thing lim i select diu ahi na. Brush pen i select diu ham ti ahile. Hiche pen ana select mai hitin. Neo jep mai hitin. Ban le hiche brush a khat hei u hitin. Hei jou teng le tua hi click diu ahitai na. thei brush ho chu ana suneo hitin. Ban le brush ho chu ana hei be kit u hitin. Ten bol u hitin. Tai bol jou teng le tua hi layer khat sem be kit u hitin, layer a hi brush chom khat select kit u hitin. Hiche dinga hi layer chom khat select u hitin, hitin bol u hitin. Ban le chulai a hi cha suneo u hitin. Ban le adang khat la be kit u hitin. Chena. Chela kit u hitin. Suneo jep u hitin. Ta. Ta sem thei na. Hitia kisem ahin, tulai a mi tampin jat chom chom jong bol jiu chu na. Lim ahin, thing lim ahin, ahilou le jat chom chom jong abol jiuvin. Tunia iga seinom pen u chu ahile, hiche brush tool mangcha hi ipi ipi kisem thei ham, ahilou le ipi effect kibol thei ham ti halcha iga sei thei u hintin. Hiche chan chu tunia hiche brush tool effect mangcha iga sem u hintin. Itiham khat na het lou um ahile nen kidoh kit thei u ahin, ahinla hiche a process bailam pen iti brush effect a kona effect jat chom chom sem thei ham ti iga seinau hintin. Hiche ba hi itiham khat na adang jong na hap nom ahile, cloud na ho jong na download na, hiche ba chu na bol thei ahin, hiche lai a halkhat ana ve leu hen. Atai cloud lim ho na sem ana bol thei ahi na. Hitia chu kibol ahin. Ahinla, iti hitia effect hoitah na bol nom ahile hitia hi kibol ahi, hitia hi kibol a ban le hiche hi ki convert kit na hiche chunga chu color kipe kit ji ahin. Hiche chu basic a neocha, tunia brush tool ahilou le masking mangcha iti effect sem ding ham ti neocha iga seinau. Hichan chu hintin, kakipah e.